¿Quieres saber de dónde son mis lentes? Bueno, pues aquí te va la respuesta. Firmo. Esta vez Firmo me mandó 2 armazones como a mí me gustan, grandes y redondos. Estos son los primeros, de color dorado. Son un poco flexibles, lo cual me encanta porque siempre me quedo dormido encima de ellos. Estos son los segundos, y sin duda, mis favoritos. El material de estos es más resistente y menos flexible que los anteriores, pero también lo agradezco porque siempre se me andan cayendo. Si quieres unos lentes como los míos, entra a mi TikTok y dale click al enlace de la descripción. Después vas a dar clic en donde dice Firmo. Te va a direccionar a la página oficial de Firmo. Firmo es una óptica en línea, te va a encantar porque tienen precios muy accesibles. Y tienen de todo y para todos, mucha variedad de lentes tanto masculinos como femeninos, cuadrados, rectangulares, redondos, chicos, enormes. Cuando estés en caja, teclea mi código promocional Francis520. Te va a dar 50% de descuento en armazones y el 20% en micas del total de tu compra. No te vas a arrepentir.